Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün bizim Allah'ımız bizim duvarımıza şirinlerin evini yaptı. İnşallah bu koronavirüste Allah götürür bizim ülkemizden tabii ki. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.